24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, un felis, felis djabierna, bon comienzo di weekend y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia kinan na Canal 90. Caminda bo ta haya nos tambe ariba nos website, ariba nos Facebook, ariba nos YouTube page. Nos ta tur caminda semper conecta cu bo. Y kora bo por follow nos tambe ariba Facebook y Instagram pa bo keda updated cu tur loke cu nos tin pa trece pa bosonan. Y corda tambe, bo por message mi na 568 9000. Y tambe corda semper cu nos ta trece tur e noticianan di mas importante, eh, noticia positivo, noticia internacional, noticia educativo. Y manera semper awe tambe, awe cu nos ta 22 di augustus, nos tin noticianan hopi importante, hopi interesante pa comparti cu bosonan. Pero manera semper, Um, nos ta kuminsá ku nos titularnan. Mi kier a hasi algo promé ku esaki. Mi kier a laga bosonan skucha algo. I na e momento ku boso skuch'é, boso lo, mi ta kere, hopi di bosonan, tur di bosonan lo rekonosé esaki di biaha. Mi ke pa boso pone bon tino riba loke mi ta bai laga bo skucha awor aki, pasobra 90 Grado pronto lo ta anunsiando algo hopi importante. Asina mes, mi ta sigur ku hopi di bosonan ta rekonosé e kantika aki. Siguramente boso mester keda pendiente pakiko 90 Grado ta bai trese um, den de siguiente dianan tokante E música aki. Mi sigur ku una bes boso skuch'é boso sa kaba kiko esaki ta signifiká. Pero 90 Grado ta bai bin trese esaki un bes mas den nos notisieronan ku un bachi nobo sigur. Ku un bachi nobo asina ku keda pendiente kiko esaki ta bai ta pa bosonan i pa nos akinan na 90 Grado bo kompas den notisia. Mi ta dei pidi nan un bes mas nan toka nan toka e kantika. Tok'é un bes mas. Asina mes, keda pendiente pa kiko nos ta bai trece pa ku e kantika aki na 90 grado. Ami ta Jenny Ray Dirks, awe 22 di augustus. Ata aki nos titularnan di awe. Y ayera ya nos a toca tema tocante una vez cu Prome Minister Mike Eman a duna informacionnan di loke ta Aruba cu a ricibi uh, tocante situacion den region di e barconan di Merca den Caribe. Y awe nos tin un resumen di esaki. Y tambe lider di fraccion di PPA, Otmar Oduber, reunion di presupuesto supletorio cancela pa atende cu situacion regional. Y tambe Hendrik Tervreden ta papia cu Aruba mester ta prepara pa tur scenario. Y baki den bario na Dakota lo tuma lugar den fin di siman. Y nos bay papia tocante di abehanan bij. Con importante nan ta pa proteha nos naturalesa. Y sin lubida tambe nos ta bay tin nos noticianan internacional, entre otro noticianan for di Cali despues di e explosion di e autobom. Tambe nos tin um, updates pa loke ta trata e caso di Eric Menendez cu a wordo nenga libertad condicional. Tambe nos tin noticia for di Mexico ta trata di Wall Dog, un robot canino cu ta educa hende tocante e trato di bestia na Mexico. Y manera semper tambe nos ta bay tin nos noticianan educativo y noticia positivo. Keda con nos. Y comenzando di bia con nos prome noticia, manera nos a pasa ayer a live, Prome Minister Mike Eman a anuncia despues di un reunion uh, di reuni cu Parlamento, a convoca e conferencia di prensa hunto cu diferente departamentonan. Y Aruba tuma paso pa monitorea e situacion den region y a tene un conseho di minister extraordinario pa evalua e informacion ku ta yega for di ministerionan di Reino Hulandes. Ta tin un Conseho di Minister extraordinario pa comparti e analisis y informacionnan cu nos ta hañando for di e diferente ministerionan di Reino Hulandes den cual cu cual nos ta en comunicacion pa asina nos por tin un bista hopi cla di e situacion y tambe con e ta bay desaroya eventualmente den e dianan cu ta bini. Y despues di esey nos ta tin un sesion special den Parlamento cu nos por a intercambia tambe cu Parlamento riba locual nos sa y locual Gobierno ta haciendo pa ta na altura di locual ta sucediendo. Na prome lugar mi por informa boso cu Tanto Ministerio di Buitenlandse Zaken como Veiligheidsdienst den e ultimo dianan tabata den contacto intensivo cu tanto Buitenlandse Zaken di Hulanda como Embahada na Washington, caminda cu nos Gevolmachtigde Minister. tambe ta presente, señora Zulema Erasmus. Den e funcion ey e tin acceso na informacionnan cu e embahada di Reino na Washington tin y den e funcion ey e tin acceso tambe na State Department caminda cu tambe el a haya informacionnan cu ta importante pa nos por sa kico realmente ta sosodiendo n'e momentonan aki. Nos tabata tin contacto tambe cu e embahada di Reino na Venezuela y a base di locual nos tin na informacion ey, awe mainta tambe mi a papia cu señor Walter Hansen cu ta e comandeur di e zeemacht di Reino na e parti aki di Caribe Holandes cu ta un persona cu nos a topa tambe algun siman pasa unda cu nos a reflexiona tambe conhuntamente ariba e temanan di seguridad den nos region pa semper nos tin un bon bista ariba con e desaroyonan ta Den nos region nos sa ku kontinuamente tin hopi kos ta pasando den mundu tambe. Tin diferente áreanan den mundu kaminda ku tin diferensianan di pensamentu, opinion ku ta krea insertidumbre i pa nos ta importante pa ta al tante di kada un i kon nan por impaktá den nos region direktamente i pa e motibu ei nos ta den kontakto kontinuo ku tur E ministerionan ku por duna nos informashon. Prome Minister Mike Eman a subraya cu segun Statuto di Reino, e decision tocante relacionnan di exterior ta un responsabilidad di Reino Hulandes, conoci como un Koninkrijk aangelegenheid. Segun e mandatario, Aruba tin bon experiencia den proceso aki y ta continua duna su input den nivel di Reino. Ta bon pa nos kòrda ku relashonnan eksterior ta un tema segun statut ku ta responsabilidat di Reino Holandes. Ta lokual nos ta yama na holandes un koninkrijksaangelegenheid. Nos tin un bon eksperensia si ku apesar ku e ta un koninkrijksaangelegenheid ku nos tin hopi oportunidat pa duna nos pensamentonan riba e aksento ku ta pone den relashonnan eksterior, foral den region. Asina tin momento ku tin e regionale ambasadeurskonferentie, hopi bes nan ta bin Aruba òf nan ta na Kòrsou. Dus i ora ku nos tin kualkier deseo pa mobilisá un maneho Den direkshon di kualkier pais den region nos tin akseso na embahadornan di Reino i nan ta trata nos meskos ku si e minister president di Hulanda yama, semper mi a sinti e tipo di akseso ei tambe i kolaborashon ei. Pero na momento di ku tin kualkier tenshon nos mester ta un tiki mas kouteloso i un tiki mas reservá komo Aruba den kuanto nos mes ta bai drenta e liñanan di komunikashon pasobra kualkier mal komprendimentu por kondusí na situashonnan ku bo no kier. Anto e ora ei bo ta palabrá mas kla ku e liña di komunikashon lo ta. Pa lokual ta trata Buitenlandse Zaken, pa kuminsá na e nivel mas haltu ku ta e Minister di Buitenlandse Zaken. I na Aruba nos a palabrá di Minister Rand ku Minister President lo ta esun ku ta tene nos komunidat informá di e situashon aki i kiko ta e pasonan ku nos ta tumando, kon nos ta monitoreando e situashon i kon nos ta den kontakto ku instansianan ku ta tene nos na altura. di e situashon. Tabata Prome Minister Mike Eman. Y durante un besloten bijeenkomst na Parlamento, Prome Minister Mike Eman a presenta un actualisacion y a indica con gobierno tin planea pa reacciona. Segun Otmar Oduber, fraccion di PPA, ta sinti cu gobierno ta actua manera ku mester ta i ku informashon ofisial mester sali solamente via Prome Minister Mike Eman pa asina garantisá transparensia i orientashon korekto pa pueblo di Aruba. Rey Porta sera. Nos ta tin un encuentro cu gobierno, caminda cu Minister President y naturalmente tur instancianan envolvi. a bin duna un briefing na Parlamento pa loke ta trata e situacion cu ta den noticia tur e dianan aki. Un noticia cu naturalmente a cuminsa riba rednan social, pero nos por a mira durante e ultimo binticuatro, cuarenta y ocho oranan tog cu tin mas informacion ta saliendo for di prensa latino. Y mi ta kere esey naturalmente a pone cu cierto momento tambe tabatin e briefing aki. Mi ta kere nos ta sali di parti fraccion di PPA en todo caso. Nos ta sali cu un sentimento cu gobierno ta actuando manera cu mester ta. Nos ta sinti cu e briefingnan necesario nos lo laga esaki na gobierno mes pa informa comunidad riba e trabounan cu ta bezig ta worde haci, e comunicacion cu ta worde teni na e momentonan aki. Cu en todo caso tin un curason trankil cu nos gobierno ta bezig, nos gobierno ta na altura, ta den contacto cu tur e instancianan y muy particularmente den e caso aki cu Ku Madre Patria Hulanda pa e aktividatnan ku ta tumando lugá i nos e konfiansa pleno mirando di parti frakshon di PPA sigur e forma ku Minister President a papia ku Parlamento awe habrí ku ta dunando e atenshon ku ta nesesario i ku komunidat di Aruba na su debido momento dor di gobièrnu lo keda wòrdu informá. So komprendé ku tin un briefing tambe ku lo tuma lugar i mi ta kere nos mester trata e kaso pa loke ta serka di nos ta den di manera ta bisa den nos den nos den nos kurá. I esaki naturalmente ta hala atencion di tur cu ta biba na Aruba. Si internacional mes e mes mente mes e ta yando asina hopi atencion, mi por compronde cu akinan na Aruba y tarea di Parlamento awe tabata pa puntra e preguntanan hopi skerpi na gobierno. Gobierno mi tin cu bisa na su turno a contesta. Mi ta kere dentro di e margen cu nan tin bastante den detayes. Ke mi ta bisa cu mi ta sinti mi mes confortabel. Ku e posishon tumá dor di gobièrnu i nos a komprometé ku lo kontinuá ku un briefing regular den e dianan ora nos dilanti pasobra kosnan kada bia por kambia rápidamente. I tambe parlamentario Hendrik Tevreden a enfatisá ku Aruba mester ta prepará pa tur senario posibel. Durante e reunion di presupuesto el a pidi pa Prome Minister Mike Eman i su konseheronan keda duna Parlamento informashon kompleto Pa pueblo por keda informá riba e pasonan importante. Kere ta netamente e reunion aki ta uno. Nos a sinti ku. Internacionalmente tin hopi noticianan ta cuminsa bay rond y anos na Aruba mes ta poco informa di un situacion asina serio, posibelmente asina serio, cerca di nos akinan na region unda cu nos ta biba den pais akinan Aruba. Y nos a haci insisti na Minister Presidente Eman pa bini Parlamento duna splicacion y por fin nos a haya oido riba esaki y el a bin e ora ey cu su team. Di konseheronan, DBB, ata, tur e otro instansianan ku ta enkargá pa e situashonnan aki duna un splikashon na Parlamento. Nos ta spera e ora ei ku esaki lo keda den un forma rutinario. Nos a pidié tambe pa e bini Parlamento pa duna nos informashon kontinuamente riba e tematika aki pasobra bo sa e por ta algu sensativo. Nos a mak mei pandemia. Nos kier pa Aruba ta prepara pa eventualmente kualke senario ku lo por presenta i nos a sinti ku gobierno a tarda pa reakshoná. P'esei nos a manda serie di pregunta, inkluyendo den e preguntanan tambe ta pasá kiko ta e plannan ku nos tin, kiko ta e noodplannan ku nos tin si akaso algu mester bai un direkshon ku nos no kier pa e bai. Anto e ora ei bo sa ku fronteranan ta será. Bo sa ku nos tin posibel migrantenan ku por drenta pais Aruba, dus tur esakinan bo mester ta adelantá riba nan i nos pensamentu tabata ku gobièrnu a tarda pa move riba esakinan. Dus awe nos a haya un poko mas informashon, naturalmente esakinan ta tras di porta será, pero nos a pidi siguramente na gobièrnu pa kontinuá na no solamente brinda informashon na parlamento pero tambe na komunidat di Aruba. E presidente di sindicato di aduana, Gilbert Maduro, a indica cu, segun su perspectiva, minister di Finanzas no ta na altura di e reto cu aduana tin dor cu e ta recientemente asigna. Maduro a reuni cu mandatario pa duna informacion tocante e situacion di departamento. Segun e, director di aduana ta encarga pa mas cu dies aña, pero toch no a logra mira progreso den e departamento. Nos tin ku bisa ku ya e ta un kos ku nos tin añas kaba ta señalando pasobra nos si a wak ku kinan ta bin. Ya e minister ta resientemente asigná komo minister di Finansas, pero esei no ta kita afó ku den diferente reunionnan manera el a indiká ku nos a sinta kaba ku nele nos a hasi sierto señalamentonan kaba no solamente den e werving di un grupo di aspirant nobo pero e opleidingnan ku tin ku nesesario pasobra Bo no por tuma hende awe den dienst anto nan ta bai traha mañan na e departamento di vrijmaking ku ta atende ku container. I e no ta konta tampoko si bo tuma e awe aki kuater aña nan ta bai traha einan. Kimen dus e ta un proseso, so e ta e tin un rang mará na dje, e mester tin un sierto opleiding mará pa bo bai hasi e trabou di vrijmaking di container. Kimen e ta un proseso ku bo mester plania di añanan anterior. Anto akinan bo ta wak ku e falta di vishon i e inkapasidat di e direktor ta bin ter sprake pasobra ta konan ku bo mester a wak di long time ago. E direktor ta segun mi awor ki ongeveer dies aña sinta einanan pero nos no a wak yun vooruitgang den tipo di konan kinanan i nan ta kaminda ku nos ta bisa ku e ta di lamenta pasobra nos a tuma nota tambe di ku ta tin e reunion hunto ku e brokernan unda nos a hay diferente feedback di brokernan via nos coleganan, nos miembronan, unda cu nan ta bisa cu nan a señala esaki, unda cu e parti di di personal ta hunga un rol hopi importante den e parti di haci containernan liber. Saca nan pa mak vrij e conan. Y laga nos continua cu mas di e noticia aki. Departamento di Aduana ta enfrenta un problema serio cu su personal y cu na a persisti aña den y aña fo. Reconoce e situacion y tene un plan pa drecha esaki ta importante. Sin vision y accion, e departamento ta enfrenta un riesgo significativo pa operacion di Aruba. Awo nos ta bisa wak Si nos tin un problema di personal awor akinan ku no por wòrdu solushoná sigur den e siguiente dos tres añanan fásil, unless ku bo tin un vishon i bo ta apto i bo tin e e grandesa di bisa ey nos tin ku bai hasi sierto moveshonnan y cu ta bay encera cu mi supone placa available, bo por come across y bo por run e dienst, pero si bo ta bay bisa cu bo tin solamente diescinco hende por ehempel den e seccion eynan, bo no ta worry pa busca den e otro seccionnan pa bin yuda ora cu ta bira mas druk manera antes, anto ora bo ta sinta bo ki problema, pasobra tin mas hende cu por traha. Tin otro sekshonnan ku den pasado tabata wòrdu aserká pa duna un man, sea ta ora ku tin por ehèmpel un workload mas abou na otro sekshon ku nan ta bai yuda òf ku hende ku ta liber di un otro sekshon ku bo bai yuda manera meskos otro dienstnan ora ku bo ta tekort den personeel bo ta pone hende traha bo ta paga nan overtime. Esei por ta un solushon temporario pero bo mester move riba e parti di wèrf hende. Bo mester duna les, bo tin ku duna opleiding. Anto nan ta kaminda ku nos ta bisa ku e direkteur no tin e vishon i e no ta e bo ta wak e no ta kapas. Pasobra awendia nos tin un dienst ku ta konta ku ongeveer shen sinkuenta geuniformeerden i si bo wak bon aña 2000 mas o menos bo ta tin kasi doshen hende. Ke men ekonomia ta krese kompará ku aña 2000, ke men kompará ku bintisinku aña pasá ekonomia di Aruba a krese, importashon a krese. Tabata presidente di sindicato di aduana Gilbert Maduro. Y Baki den Bario ta continua den diferente bario na Aruba y e fin di siman aki lo tuma lugar den bario di Dakota. City Inspector ta pendiente y ta spera cu Dakota lo probecha completamente di e oportunidad aki. Vocero di City Inspector Michael Gomez a indica cu di awor te fin di aña lo tin Baki den bario den varios lugar. Sí, e próksimo ta bai ta dia bintitres di ougùstùs venidero, djasabra, djasabra bintitres di ougùstùs. E ta na Dakota unda ex douane tur ta ta tereno ku tin nèt patras di djele. No, el a bai tremendo, el a bai mas, el a bai mihó di di loke nos ta expect. Nos a haya basta hende, i men e pueblo a responde bon den esaki. Sí, eigenlijk, sí, nos tin, nos tin full un schedule kaba traha, pero e ta tentatief, pero e ta bai ta un augustus, un september, oktober ta bai tin dos, november dos, december dos. Tur loke ta e tres luna ku mi a menshoná kaba, oktober, november, december, ta bai tin dos baki den bario pa luna. Nos tin e fechanan kaba, nos ta bai post e dianan aki riba nos nos page, pero e ta bai ta tentatief sí, pero e ta bai ta. For di òktober, novèmber, desèmber dos biaha pa luna. Bo sa kiko e ta e ta algo e ta algo lamentabel pa bisa ku atrobe nos mi ta bolbe trese padilanti atrobe i nos lo keda trese ku ya nos tei Bureau City Inspector tei pa konsientisá pueblo pero pueblo tambe tin ku hasi esaki. Entonces e ta keda na kada siudadano atrobe Pasobra nos ta nos ta hasi limpi bèrdat, nos ta nos tin baki den bario, nos ta hasi tur e lokanan ei limpi, pero manera ku nos ta nos ta kapia asina limpi ni un dos siman e mesun situashon ta presentá. Awor ya no dins ta asumí, Buro di Minister tambe nos ta asumí ku ya kisas ta un grupito nan ta ke men ta e mesun hendenan ku ta keda hasi e mesun kosnan aki i e ta keda ripití. I nos ta pidi atenshon na pueblo tambe pa ya si nan haya sa si nan por mira outo, number ke koni ku nan por avisa dins di esaki. Tin camera pa graba, tin tin dje establecimentonan ta bisa cu tin camera, otronan tin cu a nenga. Dus seguramente ta ya ambulantenan cu ta worde paga pa tira e sushonan aki. Esaki pero nos ta nos ta nos ta bezig cu ne recibo awor pa nos por logra gara e e numero di auto pa wak ken ta haci esaki. No ta pa bario so, pa pueblo di Aruba completo cu E biaha aki ta bai ta na Dakota dia 23 venidero djasabra 23 di augustus y djeinan nos ta sigui pa pa cada bario. Te men un tiki pasenshi nos ta yega. Tata Michael Gomez, vocero di City Inspector. Oyente na recordando bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y tambe un manera di tin bo paz, bo tranquilidad ta bo tin Bo seguronan na orde y New India Assurance ta cla pa tur e informacionnan cu bo tin mester. Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi. Move pa e miho version di bo mes, un curpa saludabel na Cuts and Curves. Y tambe pa un pan saludabel cu e balans perfecto di proteina y berdura, bo ta por pasa na cualkier di e shete sucursalnan di Subway y pidi bo pan. Y pa un otro cuminda saludabel, wrapnan saludabel, bowls, salada, smoothies, bo ta haña esaki na Garden Fresh. Y nan bo ta haña breakfast, lunch y dinner, habri di nuebe or di mainta te cu ocho or di anochi. Y pa un koffie fresco geroost aki mes na Aruba, mi ta recomenda bo Coffee Break cu ta keda na final di Caya Grandi. Y Aruba su department store unda bo ta haña tur cos bou di un dak, for di electronica pa cortina, ta Lucky Store. I ora bo subi kaya, perkurá bo keda den komunikashon i link up ku Setar, kreando konekshon. I pa kambio di bril, tèst di bista, pasa na Óptica Moderna, kaminda nan ta brinda bo e servisio vap vap. Nos ta bai un break i ora nos bin bèk, nos ta kontinuá ku Internashonal. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter. Y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresco awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba, ku propiedat i operashon lokal for di. aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Hoy nos stay back y laga nos continua di biasen aquí con nos noticianan internacional y laga nos pasa pa Colombia unda cu alcalde di Cali ta duna orden di militarizacion despues di explosion di autobomba. Alcalde di Cali, Alejandro Eder, a ordená militarisacion dje ciudad di Cali despues cu un autobom a explotá na cercania di un base militar aéreo. Segun e promé informe oficial, e explosion a causa al menos seis morto y mas di 50 herido. Mas tempran, un otro acto di violencia a tuma lugar cu un atake contra un helicopter di Policia Nacional den departamento di Antioquia, cu a resulta den ocho morto y ocho herido. Hablamos que este nuevo atentado terrorista se registró en la carrera octava con 44. Esto es enfrente de la base aérea Marco Fidel Suárez. Hay que decir que es una zona primero muy concurrida porque es una zona comercial con diferentes establecimientos, pero además una de las vías principales del norte de la ciudad, pero también que está custodiada las 24 horas precisamente por los hombres que están en la base aérea. Hasta el momento se desconoce la cantidad de personas heridas, pero se habla que entre ellos habría un menor de edad. Es la comunidad la que por medio de los videos evidencia los que piden ayuda de las ambulancias para poder evacuar a los heridos que en este momento están siendo trasladados al centro asistencial más cercano. La explosión, según la comunidad, se escucharon por dos ocasiones, pero que además afectó la tranquilidad de todo este sector. Estamos hablando que este nuevo atentado terrorista se registró hace más o menos 30 minutos. Sí, Valentina, esto es sobre la octava. Realmente conducirse que es al frente, es al frente, es por donde ingresa uno a la base. Eh, allí siempre hay autoridad militar, eh, agentes de la policía. En este momento, ¿qué pasa allí? Ana Mile, mira, lo que nosotros tenemos conocimientos es que eh, en esta vía hay dos calles, es al frente de la base aérea, después de donde está la parte acordonada precisamente por estos uniformados que mantienen las 24 horas custodiando este sector. Enfrente hay un sector comercial donde hay ferreterías, droguerías, diferentes establecimientos comerciales y lo que nos cuenta la comunidad es que dos personas, dos delincuentes llegaron y pues que eh, registraron este nuevo atentado terrorista. Lo que sí nos dicen es que se registran varias personas heridas y no nos dan un reporte oficial de cuántas personas pueden haber heridos. Lo único que nos informaron es que hay un menor de edad y varias mujeres que estaban estacionadas en esta zona comercial esperando a los familiares que estaban comprando algunos elementos en estos establecimientos. En estos momentos nosotros vamos rumbo al lugar para contarles todo lo que acontece de, de este nuevo hecho terrorista que preocupa nuevamente a la capital vallecaucana. Es una calle completamente comercial. Se hablan que se registran más de 10 personas heridas y aunque este dato todavía no es oficial por parte de las autoridades, la comunidad también habla de una persona fallecida que murió en el lugar de los hechos y que no alcanzó a ser trasladada al centro asistencial. Hay que decir también que esto nuevamente pone en alerta a todas las autoridades de la capital vallecaucana. Recordemos que incluso en este momento hay un bloque de búsqueda desplegado en toda la ciudad para dar con los responsables de esos atentados terroristas del 10 de junio. Recordemos que también reportamos más de 70 heridos. En este momento hablamos que fue muy cerca de esa zona custodiada de la Escuela de Aviación Marco Fidel Suárez. Y tambe den otro noticia, Monitor di Hamber Nacionnan Uní ta declara hamber na Gaza ta adverti di plamamento rapido. IPC a declara awe cu hamber ta tomando lugar na ciudad di Gaza, marcando e prome biaha cu a declara emergencia di hamber den Medio Oriente. Blokeo di kuminda pa tempu largu i bringamentu intensivo a kousa hamber den e Franja di Gaza. Ku e klasifikashon di fase di siguridat di kuminda integral, ta bisa ku e krísis ta empeorá dor di entre otro kaida di produkshon di kuminda. Instansianan di Nashonnan Uní a informá ku na yüli mas ku 12,000 mocha tabata hopi malnutrí. I e kantidat ku riesgo severo di morto a subi di 14,100 pa 43,400 desde e último análisis di IPC. Ministerio di Salud Palestino na Gaza a bisa ku djaluna tres morto nobo adulto a wòrdu registrá, loke ta hisa e sifra di hamber na 266 persona, inkluyendo 122 mucha. E proyekshon di klasifikashon di fase di siguridat di kuminda integral ta indiká ku hamber lo plama for di Gaza pa Deir al-Balah i Khan Yunis ku kasi 641 mil hende den kondishonnan katastrófiko pa fin di sèptèmber. The UN-backed IPC, which is the main global hunger monitor, has officially declared famine in Gaza City, with half a million people living in what they call catastrophic conditions. The IPC, which is responsible for monitoring world hunger, said that after 22 months of war, a quarter of the Gazan population is facing starvation, destitution, and death, while more than half the population is facing large gaps in their food supply. The conditions are expected to worsen, with the report saying the famine will likely expand to Deir al-Balah and Khan Yunis by the end of September. Well, you know, the, the report has just been uh, released by the IPC, the Integrated Food Security Phase Classification under this name. This is the world's leading hunger uh, monitor, and we are still going through the pages, obviously. But as you said, this is for the first time that they are confirming that there is famine, according to their data, in the Gaza governorate, which uh, is, you know, the northern part of Gaza, uh, including uh, apparently here also Gaza City. Now, they say this is expected uh, to expand also from now until the end of September to central Gaza, Deir Balah and uh, Khan Yunis. They're also saying they don't have the data from further south in Rafah because uh, there is no one uh, living there uh, right now or not in numbers. Now, they're talking about catastrophic conditions, starvation, destitution, and death in Gaza. They are also saying that over a million people, about 54% uh, of the population, are also in an emergency level, which is just underneath the level of uh, uh, famine, as well as pointing out to the acute numbers of malnutrition, especially for children uh, under five. Now, we've been hearing for months now uh, the UN organizations and also the N NGOs to, you know, warning about this and, uh, you know, have warned repeatedly about, you know, the repeated closures of the crossings by Israel, also the obstruction of, you know, aid convoys, uh, saying that this is a deliberate uh, starvation. Already we have some pushback, first reactions also from Israel saying that this is a false and biased report. Thanks for that, Tanya. Tanya Kramer in Jerusalem. Y di otro noticia internacional, operacion masivo contra crimen cibernetico ta conduci na mas cu 1.200 detencion na Africa. Interpol a dirigi operacion Serengeti 2.0 uh, na juni te cu augustus 2025, arestando 1.209 sospechoso den henter Africa den un represion grandi di crimen cibernetico. E operashon a surgi for di menasanan sibernetiko kresiente ku ta dirigí riba krímennan dañino, manera estafa di herensia, ransomware i kompromiso di e-mailnan di negoshi. Poko dia nos a tin un item tambe tokante esaki ku ta algu ku ta tambe ta lantando hopi kabes akinan na Aruba ora bo ta haña mailnan straño ariba na bo negoshi, na den bo telefon, unda ku ta pa tene hopi kuidou ku e tipo di mailnan aki. Awo, ransomware ta un tipo di malware, dus un programa, un programa malisioso ku ta infektá un sistema di kòmpiuter. E ta enkriptá datonan di un víktima i despues ta eksigí un pago di reskate pa haña e yabi di deskripshon nesesario pa haña akseso bèk. Asina nan ta purba di hòrta bo plaka. I hopi biaha atakenan ta kuminsá ku mail, linknan òf wèpsaitnan infektá ku ta gaña usuarionan pa download e malware. Outoridatnan di Reino Uní i diesocho nashonnan afrikano a kolaborá pa desmantelá 11432 infrastruktura sibernétiko malisioso i rekuperá 97.4 mion dòler na aktivo. E skemanan fraudulento a afektá kasi 88 mil individuo i a inkluí un estafa di herensia uh, ku a kondusí na 1.6 mion dòler na pérdida. Y tambe e seramento di 25 operacion di mineria di criptomoneda na Angola, maneha pa 60 ciudadano Chines. Autoridadnan a confisca mas cu 37 miyon dollar na ekipo cu e gobierno tin planea pa reusa pa distribucion di coriente den areanan vulnerabel, resaltando e cooperacion internacional creciente dirigi pa Interpol. Y Eric Menendez, e conocido ya caba famoso vooral arriba e documentario di Netflix, a wordo nenga libertad condicional. Sa si hopi di boso nan a wak e documentario aki ariba e Menendez Brothers, e yama, ariba Netflix, caminda por a uh, tira un miho bista di kiko e dos rumannan aki a hasi. Awo, un di nan, cual ta Eric Menendez, a wordo nenga libertad condicional ayera. Despues di un audiencia di casi dies ora, Comisario di Libertad Condicional Robert Barton a bisa cu Menendez ainda ta forma un riesgo pa siguridad publico. Na comenzamento di aña aki, un hues a resentencia Eric y su ruman homber Lyle na 50 aña di castigo pa bida largo pa asesinatonan di nan mayornan na 1989 na Beverly Hills. 35 aña pasá, kasi 36, hasiendo nan elegibel pa libertat kondishonal. Ofisialnan a sita mal kondukta den prizon, inkluyendo ladronisia, fraude di belasting, violashon di reglanan di telefon selular. Dus imaginá bo, tur esakinan naturalmente ta bai ariba nan marká riba nan komportashon di kual a nenga nan e libertat kondishonal. Fiskalnan ademas A cuestiona Eric su comprondimento di e severidad, seriedad di su crimennan y a opone liberacion enfatisando premeditacion. E decision ta enforsa un periodo di espera prome cu por bolbe aplica. E otro ruman, Lyle, ta enfrenta un audiencia di libertad condicional awe, cu cualkier decision ta someti na revision pa gobernador Gavin Newsom. Interes publico renoba. Alimentá pa e dokumentario riba Netflix, komo a kabi menshoná, i e medionan sosial a tene e kaso den spotlight. I abo mes? Ki bo ta pensa? Bo ta pensa ku e Menendez Brothersnan a sufri sufisiente den man di nan tata? Òf nan tin ku ainda keto bai keda será mirando ku nan ta keto bai un riesgo pa siguridat públiko? Y den otro noticia, laga nos uh, bai pa Taksin Shinawatra, absolvi den caso di ofensa na Manorkia. Asina mes, e, e famia aki ta riba e spotlight Bastante den e ultimo temponan un tribunal na Bangkok a absolbe e ex-presidente Thaksin Shinawatra, acusa acusa di a insulta e monarkia relaciona cu un entrevista dies aña pasa. E lo a enfrenta diesinco aña di castigo si el a wordo condena pero tribunal a determina cu e no a nombra ningun persona specifico y el a wordo laga den libertad. Veredicto ta bin dos aña despues cu Thaksin a bolbe di su exilio y su yiu muher, Paetongtarn Shinawatra ta funshoná komo minister-president mas yòn di Tailandia. Absolushon a trese alivio pa e famia i partidonan di Shinawatra. The former Thai Prime Minister Thaksin Shinawatra has been cleared of violating strict laws against insulting the monarchy by a court in the capital Bangkok. The 76 year old was facing up to 15 years in prison if found guilty of breaching the country's strict laws that criminalise almost any criticism of the Thai royal family, but which critics say are often used to target activists and political opponents. Lese Majesty cases are always problematic. They're usually held uh, in secret. We often don't know the full facts. This was a little unusual in that the uh, judges actually explained their ruling in some detail and did treat the wording of the law quite literally. It only covers the four top members of the monarchy the king, queen, um, heir, and uh, any regent. Now, Mr. Thaksin is a very controversial figure. He was in exile for a long time. He was ousted by a coup. He had other criminal charges against him, but he was allowed to come back two years ago. But the idea was that Mr. Thaksin would, it was assumed, take a much lower profile. But that isn't him. He's always been a very flamboyant, outspoken figure. He's very wealthy. Lese Majesty charge, which was originally drawn up nine years ago, was reactivated a year ago and most people assumed that it was being used in some way, that it was a way of handcuffing him, limiting him, having this charge hanging over him. The verdict has gone in his favour. Um, he could have spent up to 15 years in prison. Um, the judges were very literal in their reasoning, but he still faces one more criminal investigation into how he managed to avoid uh, spending any time in prison when he had to face a sentence after coming back uh, from exile. He managed to spend it in a prison hospital. And his daughter, Paetongtarn, will find out whether she remains Prime Minister in a ruling next week because she's been suspended over a leaked conversation she had with the Cambodian strongman. Uh, this is to do with the Thai Cambodian border war. Asina aki manera nos a menciona e famia aki ta hopi hopi ariba e e medionan awor aki riba noticianan. Awe nos a trece e parti aki di Thaksin Shinawatra. Ayera nos a papia tocante e yu muhe. Um, tambe si boso ke scucha e noticianan aki back of um, e repeticion, kor bo por subi riba nos Facebook page y bo por pasa tambe ariba nos YouTube page di Canal 90 FM y bo lo mira Tur e itemnan aki um, den uh, individualmente y tambe den un ariba Facebook bo haña completo caminda bo por scucha back y bai na e noticianan cu nos ta presenta. Laga nos continua cu mas noticia internacional. Y por último, den internacional, robot canino Wall Dog ta educa riba trato di bestia na Mexico. E ta gana, e ta papia y e ta hasta hunga. Asina mes na Monterrey, Mexico, un robot cachó, un robot canino cu yama Walldog, ta duna conciencia riba abuso di bestia y bienestar di bestia. Walldog ta interactua cu mucha, adulto, pa educa nan riba derecho di animal. Senador Waldo Fernandez, cu a cumpra Walldog cu su propio placa, a indica cu e robot tambe lo raporta suciedad riba caya, buraconan riba caminda y otro cachonnan di caya. Walldog ta bishitando scolnan, bario y plazanan den e area metropolitano di Monterrey. Walldog is built to engage both children and adults with friendly, metallic tones, initiating dialogues about animal rights and responsible pet ownership. During a street tour in the neighborhood of Santa Catarina, Walldog cheerfully introduced himself to residents, saying, Hi, I'm Walldog, and I'm here to be the voice for those without one, the animals living on the streets. His goal is not only to educate about the mistreatment of animals, but also to inspire greater empathy among the public. How did Walldog come into existence? Mexican Senator Waldo Fernandez, who is passionate about animal activism, invested about $4,084 of his own funds to develop this robotic ambassador, even naming it after himself. Walldog operates under remote control and requires adult supervision, combining technology with human oversight to ensure safety and effectiveness. Fernandez emphasizes that Walldog's mission extends beyond raising awareness. He envisions the robot as a practical tool that can also identify issues like street litter, potholes, and stray dogs, potentially helping local authorities address these challenges more efficiently. This isn't the first time robots have played a key role in public safety or rescue operations. Similar robotic dogs have been deployed in search and rescue efforts after natural disasters. And studies are underway in the United States to develop robotic patrol units along the U.S.-Mexico border. Currently, Walldog has a busy schedule ahead. It plans to visit schools, plazas, and neighborhoods across the Monterrey metropolitan area, engaging with residents and taking countless selfies along the way. Its presence is a reminder that sometimes technology can serve as a bridge to empathy and action. But here's the controversial part. Can a machine truly teach human kindness, or does it risk replacing genuine compassion? Does a robotic face truly evoke empathy, or does it merely serve as an entertaining distraction? Y esey tabata tur pa nos noticianan internacional. Laga nos continua cu noticia local titula Abeha ta importante pa keda protegi den nos naturalesa. Asina mes, um, den área di agricultura, cria y pesca, mester di mas educacion. Tambe, um, nos mester ta mas consciente cu mata y bestia ta parte di nos como ser humano. Por ehempel, e abeha ta significa hopi den naturalesa pa nos mes y internacionalmente. Y director di Santa Rosa, Natalie Maduro, ta splica. Na 2014 caba nos a cuminsa eigenlijk cu concientisacion ariba e importancia di abeha pa locual cu ta e produccion di cuminda. Kico eigenlijk a stimula nos e tempo ey? Nos tabata haya hopi cunukiero tabata bin Santa Rosa cu e pregunta, Mi ta plantando diferente fruta cu berdura, nan ta floria, pero na momento cu nan tin cu bay cuminsa produci fruta, e flornan ta cay. Ora cu nos a bay haci un sondeo, nos a tuma nota cu tin hopi casnan awendia cu tin bunita hofi, dus cu flor, pero bo ta haya hopi di nan cu ta laga nan bin spuit veneno contra insecto. Lógicamente na momento cu bo tin un hofi cu flor, bo ta atrae diferente tipo di insecto, incluyendo abeha. Abehanan ta insectonan cu ta biaha hopi leu pa nan yega na nan cuminda, pa nan por abastece nan, bo a bisa nan, nan hive, nan reina, cu suficiente cuminda pa dia. Dus kico nos a haci? Nos a cuminsa cu e seccion di apicultura den Santa Rosa mes, dus nos tabata ofrece e servicionan di bay, si tabata tin problema cu abeha, e un colega di nos tabata bay busca e e abehanan y trece nan na un habitat cu nos a crea den Santa Rosa. Aparte di esey, nos tabata duna tambe un bisa na na durante nos programanan di television, nos tabata duna informacion referente e importancia di abeha, no solamente mira e importancia di e honing, pero mira importancia di conserva nos abehanan local, proteha nan. Na momento cu ta temporada di secura, con bo por yuda nan pa pa bisa pa pone awa? Ki tipo di flornan nan ta gusta cu bo por planta den bo cura of si bo tin e matanan planta den bo cura, Pa bo tene kuenta ku no ta paso bo ta weta un grupo di abeha, por ehèmpel na bo mata di Guayacá, esei ke men ku e ta forma un peliger i ku nan t'ei pa ataká bo. E ta simplemente nan a yega na un mata kaminda ku tin e flor i nan ta hasiendo nan trabou. Dus den, ban bisa den e kuadro ei, e tempu ei nos ta nos a pone hopi énfasis i un di e kompanianan ku nos ta hopi kontentu ku nos a wak ku Nan tambe tin hopi añas caba ta purba di concientisa y bin cu programanan ta Eco Living. Na Santa Rosa, agricultor ta traha cu abeha pa sostene cosecha. Durante momentonan cu mester di apoyo, Santa Rosa ta coordina cu nan pa optimisa uso di espacio y mantene mas abeha safe posibel. Nos tin varios apicultor cu nos ta traha cu nan, meneer Winterdaal, nos tin no bisa otro apicultornan cu den caso di emergencia nos ta duna nan nomber si nos haya yamada. Mientras tanto e seccion di apicultura eigenlijk pa motibonan fuera di nos alcance e colega no por a sigui den e funcion y mas, dus e e afdeling a keda un rato para. Mi ta contento cu mi a haya e sosten awor aki di Ecoliving, nos a nos a acerca nan y pidi nan yuda nos pa nos eigenlijk set up nos afdeling bek. Mi tin ku enfatisá si ku e motibu pakiko nos tin e sekshon ki no ta pa e produkshon di honing. E ta pa nos hasi estudio, e ta pa nos kolektá data. Si tin honing, lógikamente nos lo tin honing disponibel pa esun ku lo kier kumpra. However, e ta mas pa nos por krea e habitat bèk na momentu ku nos tin skolnan òf ku si tin personanan ku kier sa mas informashon pa lokual ku ta apikultura i kiko ta e added value di tin abeha den bo kunuku òf den bo medio ambiente ku nos por duna e tipo di splikashon ei tambe. Dus señor Dan Barros ta bai ta esun ku ta bai ta enkargá pa yuda nos set e up bèk. I ademas di esei, mi ta kere e tambe lo splika un tiki mas aki un rato over di kiko ta bai ta su ròl pa ku e otro tipo di di setup-nan ku el a bai pone, wicked beds, dus e tipo di konan ku anos no a purba ainda. Mi ta kere ku e ta importante pa e parti di edukashon pa nos hendenan, number uno, No wak abeha komo un peliger. Di dos, identifiká e diferensia entre un abeha i un maribomba. Pasobra esei tambe ta algu ku nos ta haña hopi biaha ku hendenan ta yama, mi tin abeha, mi tin problema ku bei. Anto ora ku e persona òf e apikultor yega, e ta hañ'é ku ta un grupo di maribomba. I esaki tambe, dus ku esaki tambe nos ta mustra ku sin nan no tin no tin kosecha. Tata directora di Santa Rosa Natalie Maduro. Laga nos pasa pa nos noticia educativo titula Estudio ta haña sa ku selebro humano no ta reorganisá su mes despues di amputashon. Kiko nos ke men ku esaki? Investigashon nobo a bòlta e kreensia ku e selebro humano ta rewire, dus reorganisá su mes, despues di amputashon di un miembro. Miéntras ku estudionan anterior den Resien a sugerí ku sierto áreanan di e selebro ta adaptá dor di realoká funshonnan sensorial. E estudio nobo aki no a haña e tipo di e kambionan ei den hende. Dus nan a hasi e tèstnan aki den makako, pero nan no a haña esakinan den hende. Investigadornan a skèn e selebro di partisipantenan promé i despues di amputashon. di e brasa i no a mira kambionan signifikante den aktividat, ni sikiera ora nan a imaginá di move e miembro ku tabata pèrdí lunasnan òf asta añasnan largu. Esaki ta sugerí ku e kòrtèks somatosensorial, e ta un parti di e serebro, ta mantené su struktura original. Dus aunke lunasnan, añasnan a pasa despues di un amputashon di un miembro, Sea ta un brasa, un pia. Ainda e cerebro ta sinti cu e man of e pia t'ey ainda. E resultadonan aki ta desafia e enfoke actual pa trata dolor di miembronan fantasma. Asina nan ta yama e miembronan fantasma, cu hopi bia ta depende di e idea cu e celebro por rewire su mes. E investigadornan awor ta sugeri Ku tratamentu alternativo por ta mas efikas pa prevení e tipo di dolornan króniko aki. Ke men nan ta sinti kisas doló den nan man, un man ku ta amputá pa hopi añas, pasobra e mente ainda ta laga e persona kere ku e man t'ei i e tin dolor. Den otro notisia positivo, laga nos pasa nan pa Mexico. Mexico a baha su tasa di pobresa. Sigur, hopi positivo. Nos espera que esaki tambe porta un dia un noticia positivo mundial. Na Mexico, mas cu 13 miljoen hende a wordo saca for di pobreza na Mexico na 2018, segun cifranan nobo cu wordo aclama como extraordinario. E datonan, publiká pa Instansia Nashonal di Estadístika di Mexico, INEGI, ta midi pobresa multidimenshonal ku ta bai mas leu ku medionan finansiero pa inkluí kosnan manera akseso na kuido di salud, edukashon, bibienda i kuminda. A haña ku e kantidat di meksikano ku ta biba den pobresa a baha di 51.9 miyon na 2018 pa 38.5 miyon awor. Dus un bahada di 26%. E bahada fuerte a wordo atribui na e politicanan di ex-presidente Andrés Manuel López Obrador, of ALMO, kende a wordo elegi bou di e lema pa bienestar di tur, prome e pobernan. Esei tabata su lema. Casi a triplifica salario minimo y a transforma e sistema di bienestar introduciendo pagonan cash na pensionadonan, aprendisnan y cunukeronan. E ta algo extraordinario, historico, asina e sucesor di AMLO, Claudia Sheinbaum, a bisa durante un conferencia. Pa e bon di tur, prome e pobernan. No ta djis un lema, pero un realidad, el a aclama. Y apesar di e progreso, datonan ta sugeri cu acceso na cuido di salud en realidad a deteriora hopi. pa hopi mexicano y cu mehoracion den nivel di bida tabata principalmente den e parti nort. Transferencianan di cen cash tambe, segun informe, no ta yegando na algun di esnan cu mas mester di dje, pues pobresa extremo ta baha cu un diesnuebe procent mas modera. Recordando bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y tambe pa bo tin tranquilidad pa bo mes y bo famia sin preocupacion cor pa bo tin tur bo seguronan den ordo. Hopi importante, pasa na New India Assurance pa nan yuda bo ku esakinan. Y Cuts and Curves ta habri te ku dies or di anochi. Move pa e miho version di bo mes. Probecha ku ora ki ta weekend bo tin un tiki mas tempo. Pasa na Cuts and Curves ku nan ta habri pa asina bo disfruta di traha ariba bo salud. Oyentenan, danki pa sintonisa 90 Grado, bo kompas den noticia. Kompaña mi un bes mas mañan djaluna. Djaluna diesor di merdia en punto, aki mes na Canal 90. Cu Desi trae control y producer Carina Wever. Ami ta Jenny Ray Derks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèr! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.